Gagauziya Halk Topluşu hem Parlament komissiyasının oturuşunun ofiţial gününü belli etmää deyni lääzım ekspert toplumu hazırlasın maasuz proekti, nışannadı Gagauziya Halk Topluşu başının yardımcısı Georgiy Leçu. Вы знаете, для того, чтобы проводить официальные заседания, необходимо, чтобы экспертное сообщество подготовило нам соответствующие проекты. Geçirmää deyni oturuşu ekspertlerdän lääzım olsun maasuz proekt. Herzaman oturuş kolay geçmeer. Kimär sıra ekspertlerä lääzım vakıt. Beki bir ay hazırlasınnar deyni proektleri. Мы предложили, чтобы предметом, допустим, обсуждения стал также инициированный Народным собранием Гагаузии закон о внесении Кодекса о выборах республик. Georgiy Leçu çizgiledi, ani sıradakı ofiţial olmayarak oturuş iki komissiyasının arasında Kişinövda geçti, ki garmoniyalı yapmaa Moldova devletin konstituţiya normalarını. Georgiy Leçu nışannadı, ani buluşmanın süresindä deputatlar annaştılar iş plannarı için iki iş grupaların arasında. 2015-ci yılda konstituţiya normalarına görä saalamaa Gagauziyanın maasuz statusunu hem onun kanonnarın çalışmasını komissiya kuruldu. Parlament hem Halk Topluşu arası komissiyasının ön davası merkez hem dolay kuvetlerin kompetenţiyalarını ayırmaa hem kurmaa mehanizmayı, angısına görä faydalı iş kurulacek iki kuvet dalların arasında. Как выйти из той ситуации, чтобы Гагаузия вернула свои Ne soy çıkış var nicä bulmaa durumdan, ki Gagauziya kendi administraţiya vergi tarafın vekillerini çevirsin, Bakannık komitetin içindeliindä vergi inspekţiyası çalışsın. Собственно говоря, это и заложено в законе. Halk Topluşu başının yardımcısı nışannadı, ani enidän lääzım bakmaa kanonu prokuratura için, ki Gagauziyanın prokurorları girsinnär devletin üüsek prokuror naasatına hem seçim kanonuna. O zaman avtonomiyada olacek kolaylık parlamentä kendi temsilcilerini ayırmaa. Marina Topal, Maya Sadoviç, Artöm Topal, GRT Haberlär.